Олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыыр дьоҥҥо аналлаах олох үөһүгэр биэрии. Үтүө киэһэнэн. Халлаан сылыйда, онон дьиэбит ититэр ситимин үлэтэ, үлэтин арыый кыччаттыбыт. Аны икки ый курдугунан букатын да арааран кэбиһиэхпит. Мин бүгүн бу эһиэхэ кэлэр ититэр сезоҥҥа тэрилтэлэр сылаас иһин төлөбүрдэрэ уларыйар диэн сонуннаах турабын. От ыйыттан уларыйа киириэҕэ. Дьэ онон бука күндү көрөөччү бу уларыйыы киирдэҕинэ биһиги тугу сүүйтэрэбитий эбэтэр хайдах барыһырабытый диэн ыйытыыга ылларбыт буолуохтаах. Онон бүгүн биһиги туһааннаах специалистары уонна нэһилиэк баһылыктарын эфиргэ ыҥырдыбыт. Уонна манна өссө төгүл тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын, бу уларыйыы нэһилиэктэр тэрилтэлэригэр эрэ киириэҕэ. олохтоохторго буолбатах. Биһиги өрүү буоларын курдук аһаҕас эфиргэ үлэлиибит 42 38 97 нүөмэргэ. Билигин тэрилтэлэр сылаастарын иһин төлөбүрдэрэ улуустарга, оройуоннарга бигэргэтиллибит тарыыбынан ааҕылла турар. Онтон дьэ бу от ыйыттан нэһилиэктэринэн ааҕыллар буолуоҕа. Ол аата хас биирдии нэһилиэккэ тус-туһунан тарыып олохтонуоҕа. Дьэ Бу билиҥҥи тарыыппыт туох итэҕэстээх-быһаҕастаах буолан маннык уларыйыы ирдэнэрий диэн бастатан туран бу Антонина Борисовнаттан ыйытыахпын баҕарабын. Үтүө киэһэнэн. Билигин кырдьык биһиги тарифтарбытын оройуон үрдүнэн биир кээмэйинэн быһан олоробут. Бу үс ититиини оҥорон таһаарар улахан тэрилтэлэрбитигэр сыһыаннаах ГУП ЖКХ диэн, Теплоэнергосервис диэн уонна Нам Коммунтеплоэнерго диэн тэрилтэлэргэ атын тэрилтэлэргэ сыһыана суох. Ити тэрилтэлэр биэрэр сылаастарыгар? Ол кинилэр биэрэр сылаастарынан туһанан олорор туһанааччы тэрилтэлэргэ сыһыаннаах биһиги уларыйыыбыт. Манна буоллаҕына тоҕо биһи бу көстүбүт диэн маннык тоҕо маннык идея киирдэ диир буоллахха. Бастатан туран уопсай оройуон үрдүнэн биир тариф таххарыгар бу холобур нэһилиэк баһылыга билбэт. Кини нэһилиэгиттэн манна бу көрбөт, манна дьэҥкэтэ суох, дьэҥкирэ суох. тариф. Туох иһин төһөнү төлүүрүн билбэт. Туох иһин төһөнү төлүүрүн, кини нэһилиэгиттэн хас котельнай онно киирбитин, дьоно төһө хамнастааҕын, хас киһи онно учуоттаммытын иҥин тугу да көрбөт, булан ылбат. Бастатан туран ити биричиинэ. Иккиһинэн буоллаҕына, бу уопсай оройуон үрдүнэн биир тариф баара буоллаҕына, бу нэһилиэктэр икки ардыларыгар тэрилтэлэр бэйэ-бэйэлэрин хардарыта субсидиялааһыннара баар. Ол эбэтэр ханнык эмит нэһилиэк үрдүгү төлүүр, дьиҥнээх төлүөх сыанатынааҕар атын нэһилиэк тэрилтэлэрэ буоллаҕына наоборот намыһаҕы төлүүллэр. Бу атын нэһилиэк суотугар. Барыларыгар биир халыып буоларын иһин. Аха, барыта биир халыып курдук буолан хаалар. Ити хардарыта субсидиялааһын диэн бар. Уонна өссө биир причина буолар бу маннык балаһыанньаҕа оройуон киинигэр холобур үлэлиир тэрилтэлэрбитигэр ити холобур сыһыаннаах тетип туох энергияны учуоттуур прибордары туруордаатахтарына бу биһи оҥорон таһаарар тэрилтэлэрбит ити ЖКХ-быт тэрилтэтэ ол нам коммунтеплоэнерго да буоллун теплоэнергосервис да буоллун кинилэр холобур биһиги аахпыт суоттаабыт тарифпытын кыайан икки төгүл ночоокко бараллар Кыайан били биһиги учуоттаабыт кээмэйбитин кыайан хомуйан ылбаттар. Ону таһынан бу ыраах, ыарахан сыаналаах нэһилиэктэри уйунан олорор ороскуоттарын хороҕун эмиэ кыайан ылбат балаһыанньаҕа тиийэллэр. Онно саамай улахан биричиинэбит диэн бу маннык балаһыанньаҕа уопсайынан энергияны кэмчилээһин үлэтин үрдээҕин харгыстыыр. Тоҕо диэтэххэ, энергияны кэмчилээһин үлэтин ыытар тэрилтэлэрбит уопсай били маннык балаһыанньаны кыайан быһаарбаттар. Барыта биир халыып, ону барыта биир тариф, ону холобур ыраах нэһилиэккэ тиийэн үлэлииргэр быдан элбэх харчы наада буолар буоллаа дии. Онтон кини онно тиийэн онно үлэлииригэр буолла иһин биир биир тарифынан экономиятын ылар. Ол иһин интэриэһэ суох ыраах барарга. Итиннэ хас тэрилтэ харыйылларый? Ити үс Ити үс тэрилтэ, үс улахан тэрилтэ хааччыйар тэрилтэлэрэ хаарыллаллар бары. Бюджет тэрилтэлэрэ, бюджет тэрилтэлэрэ хаарыллаллар, урбаанньыттар хаарыллаллар, атын хаһаайыстыбаннай да тэрилтэлэр буоллун. Уопсайынан ааҕан көрбүппүт бу нэһилиэнньэлээх пууннарынан тарифка көһөргө 12 тыһыынчаттан тахса ититиинэн туһанар тэрилтэлэр тарифтар уларыйар. Бу политика төһө барыстааҕый? Маны холобура эрдэһигэ ааҕан көрдөххүт экономическай өттүн. Ааҕан. Кимиэхэ барыстааҕый, кимиэхэ ночооттооҕуй диир буоллахха, барыс диэн буолбатах буоллаҕа дии. Маннык кырдьыгы олохтооһун диэби курдук. Бэрээдэктээһин диэби курдук буолар. Ким эрэ оруна суох барыыһы ыла олорбут буоллаҕына билигин онтуката төннөр. Ким эрэ буолла наоборот ночооту ыла олорбут буоллаҕын туката билигин ночоото суох буолар диэбит курдук. Барыта дьэҥкэ киниэхэ аналлаах тарифтарынан буолаллар. Хас биирдии тарифынан туһанааччы. Наталья Платоновна этэрдээххин да итиннэ? Микрофон. Бу 2016 сылтан Министерство ЖКХ энергетики госпрограмма энергоэффективная экономика диэни бэйэтин илитиэр ылла. Ол иһин бу биһи министерство тоттон күүскэ интэриэһиргиир бу боппуруоһу энергосервиснай контрактары олоххо киллэриэхпит диэммит улахан эрэллээхпит. Тоҕо диэтэхтэ Антонина Борисовна эппитин курдук тарифтар бу нэһилиэктэр дьиҥнээх ороскуоттарын көрдөрөр буоллахтарына бу бу нэһилиэккэ хаамай ханна ороскуот элбэҕин ону көрдөрөр онно кэлэн бу энергосервиснай тэрилтэлэр бэйэлэрин өҥөлөрүн бюджетнай да тэрилтэлэр буоллун да нэһилиэнньэ да буоллун элбэх квартиралаах да дьиэлэргэ ол онно күүскэ олоххо киллэриэхпит диэн эрэллээхпит. Сөп. Дьэ онтон уһук ытар нэһилиэк дьэ манна улахан очоокко хаалар дии мин өйдөөтөхпүн. Оннук дуу эбэтэр мин сыыһа өйдүүбүн? Ата уопсайынан кырдьык ити бу маннык тарифтары тыырааһыҥҥа элбэх үп хамсыыр. Ол курдук сыллааҕы аахтахха миллиард 200 миллион солкуобай хаччы хамсыахтаах. Кимиэхэ эрэ ордук, кимиэхэ эрэ тиийбэт. Ону дьэ маннык бу үп министерствотын кытта маннык тыыраммыт, маннык барытын көннөрөн биэриэхтээхпит. Ону ыраах нэһилиэктэр биллэн турар ол тарифтар улаатар нэһилиэктэр бюджетнай тэрилтэлэрин хаччытын бюджет нөҥүө барыта быһаарыллыахтаах. Оччоҕуна туох чааһынай тэрилтэлэр, урбаанньыттар онно улаханнык эмсэҕэлиэхтэрин сөп эбит. Билигин бастатан туран туохтуохха, Антонина Борисовна, ити тариф схематын кэпсиэххэ. Тариф хайдах олоҕурарын баһаалыста көрдөрүн эрэ. Бастаан бу сылааһы оҥорон таһаарарбыт. Аха, уопсайынан тарифтары биһи хайдах ааҕабыт диир буоллахха, сылааһы оҥорон таһаарарга биһиги бастатан туран бу тэрилтэбит ороскуотун ааҕабыт. Төһө кини дьэ бу оттугу туттан олорорун, хантан ханныаха дылы тириэрдэрин, хайдах сыанаҕа атылаһарын, хайдах сыанаҕа тириэрдэрин барытын ааҕабыт. Хас биирдии котельнайга барытыгар ааҕабыт. Төһө бу котельнайга киһи үлэлиирин, олор хамнастара төһө буолуохтааҕын, төһө ремонт ыытыллыахтааҕын, туох эмит саҥа тутуу барар дуу барбат дуу, атын тэрилтэлэр өҥөлөрүнэн төһө туһаналларыттан тутулуктаах. Ону эмиэ барытын ааҕабыт. Оннуттан эбии били накладной ороскуоттар эмиэ бааллар буолла тэрилтэҕэ. Олору эмиэ эбэбит. Уонна дьэ итинник суумматын барытын ааҕан-ааҕан ааҕан баран түҥэтэбит туохха төһө итиини оҥорон таһааралларыгар уонна бу туһанааччыларга тириэрдэллэригэр. Онон төһөнөн улахан баллараат төһөнөн улахан да оччонон тариф кыра диэн. Ити холобур ити көстөрүн курдук ити Северный Нью уонна ити Харбалаах уонна бу Дьокуускай куораттааҕы тарифтары көрдөрөбүт. Холобур ити Северный Нью-Йоҕа хаччыта 4 миллион соккуобай гынан баран ити аллара өттүтэ кып-кыра дии 212 эрэ гигакалорий ити аата биир дьиэ холбонон турар. Ол иһин тарифа аччаха улахан буолан таххар хүббэ биир тиийэ барар. Ото холобур Дьокуускай ылан көрдөххө суммата дьаха улахан 5 миллиард 700 миллион. Ол гынан баран Дьокуускай улахан аҥаара барыта бу Якутскэнерго холбонон олорон буолан, уонна онно газ буолан, итини түҥэттэхпитинэ тарифпыт ити балтараа тыһыынча буолар. Итинник аахтахха араастаһыы нэһилиэктэринэн эрэ буолбакка котельнайдарынан кытта эҥин араас инник бэйэҕэ турар сыаналаах. Эпчэ билигин баһылыктар истиэххэ ыйытыгыт үөскээтэ дуу бу кэнниттэн? Үөскээн. Аха мин иитиэхпин баҕарабын бу быйылгы сыл бу бигэргэтиллибит сыана тариф гиэнэ эһиил кэлэр сылга билигин тон нэһилиэктэр бары чааһынай дьиэлэр итиигэ холбоноллор. Онон бу эһиил бу хаһан индексация барыан сөп бу уларыйыы тарифка сыаната Атын биһиги, биһиги тарифтары уопсайынан сылга биирдэ эрэ бигэргэтэбит. От ыйыттан, бу кэнники түөрт сыл устата от ыйыттан бигэргэтэр гына оҥоһуллан турар. Ону таһынан бу 2016 сылтан от ыйыттан биһиги уһун болчохтоох тарифтарга киирдибит. Ол эбэтэр биһи билигин үс сылга бигэргэтэн олоробут. 2016, 17, 18 сылга индексациялаан барыта номнуо бигэргэтиллэн турар. Ону биһи саайпытыгар киирэн көрдөххүтүнэ, бэйэҕит нэһилиэктэргитинэн ити тарифтаргытын булан ыллаххытына, онно үс сыллаах тарифтаргытын оҥорор булуоххут. Бири да. Туох дьэйти хобура ити Северный Нью Йен диэти кэсээтигит. Кыра нэһилиэктик хобура чэ биир иккere объект хобуан турбут оскуола уонна десаатыр хобура. Онто билигин тутуунан булаана улахан объект киирэн хаалык. Спортзал диэххэ бат. Онтуотах киилер кэннэ кэл гиктекал ойдугар улаатынах карбыла. Ити индексацията чана соответственно кыччаабиэхтээх була кииле туохтара. Ол төһөтүгэн оҥоһулду уонна ханта туруорсаммыт биһи холобура нэһилиэк нэһилиэк баһылыга интэриэһэ була. Саҥа объект киирдэҕинэ дьэ хайдах Саҥа объект киирдэҕинэ сразу биһиги билэбит. Тэрилтэлэр бэйэлэрэ эмиэ этэллэр. Ону таһынан главалартан эһигиттэн эмиэ биһиги информация күүтэбит. Ханнык объект хаһан үлэҕэ киирээри турарын барытын билиэхтээхпит. Уонна ол объект киирэр түгэнигэр ол сыллааҕы тарифа барыта көнөр. Бу төһө да уһун болчохтоох тарифтарга көспүппүт иһин, сыл аайы иһин биир корректировкалаан көннөрөн биэрэбит. Ыйытыахпын баҕарабын. Ити холобур поселенческай тарифка киирдэхпитинэ, бу урбаанньыттарга охсуулаах буолуон сөп дии саныыбын. Тоҕо диэн кинилэргэ субсидия суох буоллаа дии. Государствоттан итинник көмө суох буолар. Оччоҕуна ити ыраах сытар нэһилиэктэргэ урбаанньыттар ититии систематыгар холбонон олорор буоллахтарына, кинилэр хайдах төлүүр буолалларый диэн ыйытыахпын баҕарабын. Уонна бу бюджетнай тэрилтэлэргэ үбүлээһин улаатыа диэтигит. Оччоҕуна биһиги холобур поселенческий уровеньҥа биһиги жил фондабыт төлөбүрэ хайдах буолуой? Бастатан туран урбаанньыттар тустарынан ити вопрос самый сытыы вопрос буолар этэ. Бу уосанан бу маннык тарифтарга көһөрбүтүөр үөрэтэрбитиэр. Биллэн турар ити проблема баар этэ. Ону буллаҕына ааҕан-суоттаан көрдүбүт. Ааҕан-суоттаан көрбүппүт буола балаһыанньабыт маннык. 861 урбаанньыкка бу нэһилиэнньэлээх пууннарынан тарифка көһөргө тарифтар уларыйар. Ол иһиттэн 609 уонугар, ол эбэтэр баһыйар үгүс өттүгэр тариф кыччыыр. Урукку кээмэйинэн холобура урукку схеманан хааламмыт биһиги оройуоннааҕы тарифы бигэргэппиппит эбитэ буоллар, кинилэргэ тариф билигин бигэргэппит тарифпытынаар үрдүк буолуо этэ. Ол эбэтэр урбаанньыт сфератыгар улахан өттө наоборот чэпчэтиини ылар. Улахан аҥара барыһырар эбит. Аха. Онтон 199 урбаанньытка, 199 урбаанньыкка тариф үрдүүрэ күүтүллэр. Ону биллэн турар ааҕан-суоттаан бараммыт уонна урбаанньыттары хас биирдиилэрэ баар биһиэхэ аадырыстара, ааттара-суоллара барыта баар. Ааҕан-суоттаан кинилэр продукцияларыгар, конечно, бүһүрдээн улаханнык дьайыан сөп диэн быһааран, билигин дьэ сокуоҥҥа уларыйыы киллэрэн эрэбит. Сокуон баар, чэпчэтиилээх тарифтар тустарынан сокуон. Онно уларыйыы киллэрээрибит бэлэмнии сылдьабыт. Онно бу урбаанньыттарга бу урукку схеманы хаалларарга диэн биһиги этии киллэрэбит. Антон Борисовна билигин реклама кэнниттэн салгыы иккис ыйытыыбыт эрэбит. Аха, то иккис ыйытыыга ити. Аха, ити иккис ыйытыыга эппиэттиэм этэ. Уопсайынан бюджет эйгэтигэр бу холобур ыраах нэһилиэнньэлээх пууннарга кырдьык ордук бюджет тэрилтэлэр холбонон олороллор дии. Биир детсад, холобур бэйэтэ биир котельнайдаах, кулууп бэйэтэ котельнайдаах. Бу баларга тариф үрдээтэҕинэ, бу балаһыанньаны биһиги бюджет икки ардыгар хамсыыр харчы нөҥүө быһаарыахтаахпыт. Ол курдук, холобур, олохтоох бэйэни салайыныы органнар бюджеттэрэ уопсай республика үрдүнэн үрдүөҕэ, туоҕа ороскуота. Ол ороскуоту сабарга буоллаҕына, ити элбэх квартиралаах олорор дьиэлэргэ биһиги республикаттан үп биэрэбит дии, Наталья Платоновна. Ол үппүт, ол үппүт кыччыыр, ол үппүт суотуттан биһиги бу манна бу көһөрөн биэриэхтээхпит харчыны. Ити республика үрдүнэн, республика үрдүнэн. Онтон оройуон иһигэр киирдэххэ, онно сорох нэһилиэктэргэ үрдүүр, сорохторго намыһыыр, дьону оройуон иһигэр бэйэҕит эмиэ ону регулировкалаан биэриэхтээххит. Сөп. Билигин көрөөччүбүт кыттыһар кэпсэтиигэ истиэхэйин эрэ. Алло. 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 Истэбит. Аха, истэбит. Эн ыйытардааххын дуо? Аха. Ыйыт, баһаалыста. Алло, дорооболоруҥ, үтүө Дорообо. киэһэннэ. Бу Горнайтан Виктор Прокопьевич ыйтабын. Бу бэрдьэстээх иһигэр буола биһи тарифпыт разницалаах бу уугу кытта, ону кытта холобур ити үлэлэһэрбитигэр, биһи дальнейшем үлэлэһэрбитигэр ити тоҕо бэрдьэстээх иһигэр бу поселенческай туохха тарифка барабыт диибит уонна барыта тоҕо тэҥ буолбатый. Холобур, итинҥэ урбан дьарыктанарын туһугар Холобур, бу урбанньыттар итиннигинэн дьарыктаныахтарын барыта хааччахтанан олорорун курдук. Уонна бу миэхэ буолбатах, бу саха үрдүнэн барыта сирин үрдүнэн ким дьарыктанааччыга, холобур, ити тарифтара кыра, холобур, бу ФРХ кэлбит дьон. Оччоҕо билигин бу мин санаабар, холобур, бу урбан дьарыктанарыгар, холобур, итиини биэрэн дьарыктанарыгар тариф кырата эмиэ влиятие хааччахха олорор курдуккун. Сөп. Ити буоллаана туох туһунан ыйыталлар. Ити мин этэр уларыйыым үс улахан тэрилтэҕэ эрэ сыһыаннаах. Онтон бу үс тэрилтэттэн ураты өссө элбэх бытахай тэрилтэлэрдээхпит. Уопсайа итиини оҥорон таһаарар тэрилтэ ахсаана 200 чөкөҕө тиийэ тэҥнэһэр билигин. Ону ити холобур ити Горнай Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр хас даҕаны эмиэ итиини оҥорон таһаарар тэрилтэлэр бааллар. Ону тоҕо биһи бу урбаанньыт кини холобур урбаанньыт котельнайдаах урбаанньыт. Тоҕо мин итиини оҥорор таһаарар сыанам губ киэниттэн намыһах буолуохтаай диэн кини ыйытар. Ону этиэхпин баҕарабын, хас биирдии котельнай, даже нэһилиэк да буолбатах, хас биирдии котельнай бэйэҕэ турар сыаната олох тус-туһунан. Бастатан туран, ити төһө итиини оҥорон таһаарарыттан тутулуктаах. Тэбистэн котельнай ылан көрүөххүн, холобур, манна тэбистэн котельнай, икки котельнай туруоруоххайын. Иккиэннэри түөртүү кочегар наада, биирдии эбии маастар наада да. Бу холобур, бу котельнай биир кулууба оттор, бу котельнай була сыалай квартал оттор. Биллэн турар, бу котельнай тарифа намыһах буолуоҕа. Бу котельнайдааҕар. Ол иһин кинилэр ити инник боппуруоһу куруук биэрэллэр. Ону ити итиини оҥорон таһаарааччы тэрилтэлэргэ өссө биирдэ тоһоҕолоон этиэм этэ. Бэйэҕит тарифтаргытын атын тэрилтэлэри кытта тэҥнииргит ити туоҕа суох, сөбө суох. Сөбө суох. Именно бэйэн оҥорон таһаарар ороскуотуҥ төһөтүн ону билиэхтээххин. Итиннэ биир этиилээхпин да. Кыдьык итиини оҥорон таһаарааччы тэрилтэ элбэх гынан баран бу этии курдук сыана комитетыгар маннык этии баар да. Эталонный тариф диэн хаһан эрэ баар этэ. Да? Эталонный тарифка биһи хаһан тиийэбитий? Онно ити Виктор Прокопьевич ыйытар боппуруоһа ити тэҥ условиялаах котельнайдарга да олорго тарифтара тэҥ буолуохтаах диэн. Биһи итини эмиэ өйүүбүт. Тэҥ условиялаах, тэҥ условияҕа үлэлии олорор котельнайдар тарифтара араа-бараа буолуохтаах. Улаханнык разницалыһыахтаах. Итини туруорсуохха наада дии саныыбын. Онно хаһан эрэ ити эталонный тариф диэн эмиэ кэпсэтэ сылдьыбыппыт. Ол олоххо киирэрэ буоллар ити вопрос суох буолуо этэ. Хаһан баар этэй ол Ити вопрос син биир баар буолуоҕа, тоҕо диэтэххэ, тэбис-тэҥ котельнай хаһан да суох буолар. Олох тэбис-тэҥ котельнай син биир суох буолуо. Холобур, иккиэн биир сыл тэбис-тэҥҥэ тутуллубаттар, иккиэн тэбис-тэҥ ахсааннаах объектары оттубаттар син биир хаһан даҕаны. Сөп? Ол иһин араастаһыы син биир баар буолуоҕа. Оттон эталонный тариф туһунан этэр буоллахха, уопсанан биһи Россияҕа эмиэ биһи өссө вышестоящий тэрилтэлээхпит. Антимонопольнай служба буолбута билигин. Оны ити улахан семинар ыытан тураллар. Онно үрдэ үчүгэй этии кинилэр өттүлэриттэн бар. Идея диэххэ сөп. Уонна ол идеяларын олоххо киллэрэргэ арааһа күүскэ үлэлэһэллэрэ буолуо. Биһи ону өйүүбүт. Туох диэн эталонный тариф да диэн буолбатах. Туох диэн Холобур, ити бюджет тэрилтэлэрэ биһиги бары ороскуоппут барыта норма дии. Биир киһиэхэ бачча квадрат буолуохтаах, ол квадратка бачча ититии чалаадына тарифкын бээтинэн ылыахтара да. Ол курдук маннык бу оҥорон таһаарар монополистарга барыларыгар норма оҥоруохпут диэтилэр. Кинилэр бачча холобур оҥорон таһааралларыгар маннык бу биир киһини ороскуота бачча буолуохтаах диэн хамнастара бачча буолуохтаах диэбит курдук уопсайынан маннык тэти эталонный тариф диэҥҥэ маннык дьулуһуу үлэтэ кинилэр өттүттэн барыахтаах. Ини биһи толору өйүүбүт. Мин ити Виктор Прокопьевич Горнайтан эппитин эмиэ кини этиитин сөбүлэһэбин. Холобура бу биһи бу поселенческий тарифка көһүү диэн ити сүрүн суолтата буолар бу хас нэһилиэк аайы кини чуолкай тарифын төһө сыаналаах буолуохтааҕын быһааһын диэн буолар. Хатта Боростуойдук өйдөөтөххө, ону уоллаҕына холобура Бэрдьиэстээххэ баар котельнайдар орто тарифтара тэҥ буолуохтаах диэн. Эбэтэр ол тэҥ тэҥиттэн буоллаҕына ол орто тарифка холобура урбаанньыттар да кэлэн үлэлиэхтэрин сөп, холобура ГУП ЖКХ да кэлэн үлэлиэн сөп, холобура бу манна олорор Святослав Семенович даҕаны тиийэн үлэлиэн сөп. Ол тариф кыччыырын туһугар диэн. Холобура туораттан кэлэн үлэлээн ол тарифы кыччатан нэһилиэнньэҕэ, потребителлэргэ ити сыана төлөбүрэ кыччахтаах диэн ити түгэр эмиэ үрдээх хөпкө этии диэн. Мин өссө ыйытыахпын баарабын. Бу ааспыт сыллааҕы тарифка олоҕуран энергосервиснай контрагы түһэрсибит тэрилтэ быйыл кэлэн ити тариф уларыйбыт буоллаҕына хайдах буоларый бу үлэлэрэ энергосервиснай контракт түһэрсибит тэрилтэлэр бу тэрилтэни кытары. Ити вопрос эмиэ биир улахан проблемабыт этэ. Ити урбаанньыттартан ураты иккис проблема этэ. Үрдэ толкуйдаабыппыт хайдах буолабыт диэммит. Бастаан өссө энергосервис киирэ илик тэрилтэлэригэр эрэ. тарҕатарбыт дуу диэн толкуйдар бааллар этэ. Онтон ыламмыт дьэти туох баар энергосервисный контрактор барытын үөрэтэн көрдүбүт. Хас биирдии тэрилтэ, хас биирдии дьыссаат, оскуола түһэрсибит контрактарын барытын үөрэттибит. Ол үөрэтэммит уопсай балаансаларын таһаардыбыт. Ону үлэлиир тэрилтэлэрбит ахсаана биллэрэ буолуо. Ол хас биирдии тэрилтэ төһө балаансата тахсарын. Ону холобур бу нэһилиэккэ кини тугу эрэ үһүттэриэн сөп, атын нэһилиэккэ була барыстаныан сөп. Ол балаансаларын таһаараммыт, биһи көрдөхпүтүнэ, баланса онно улаханнык хамсаабат. Улахан ночооту далбаттар, улахан барыһы далбаттар. Ол иһин бу тэрилтэлэрбитин кытта туохтаабыппыт сөбүлэһии, сөбүлэһиннэрбиппит итинник тарифтарга көһүү. Василий Егорович, ити энергосервисный контракт диэҥҥэ хас тэрилтэ түһэрсэн олорор? Энергосервисный контракт биһиэхэ 10 тэрилтэ үлэлиир контрагынан 17 муниципальное образование Барыта билигин 154 контракт түһэрсэн турулла. 265 объект барыта. Ол иһигэр оттон бюджет объектара бааллар. Ити депутатскай многоквартирнай дьиэлэр бааллар. Уонна ити Намҥа пилотный проект диэн диэнинэн ити энергосервисный контракт түһэрсиллэн турар. Онно бу Владимир Владимирович котельнайдары модернизациялаан турар ол контрактарынан. Сөп биһити контракты тустарынан сиһилии кэпсэтиэхпит. Билигин көрөөччүбүт звоногун ылыахха. Алло, истэбит? Алло. Истэбит. Прямой эфир, да? Да, да. Вопрос биэрээм. Пожалуйста. Алло. Истэбит, истэбит. Здравствуйте. Здравствуйте. Оны вопростаахпын. Бу котельный мощностьтан, присоединенный мощностьтан туох количество присоединенных объектов тарифтара уларыйар дуо? Уонна онно хачыгаар хамнаһа зависит или нет? Ханнык котельный хамна уларыйар диэтэ? Хачыгар Объектах Александр Хачыгар хамнаһын тутулуктаныа дуо диэн. диэн да. Ата хачыгар хамнаһын туһунан тэрилтэ бэйэтэ кэпсиэн сөп буолуо. Оттон котельныйга төһөнөн элбэх объект холбонон турар даҕаны, оччонон кочегар хамнаһы үрдүөн сөп, кини разрядыттан тутулуктаах. Биһиэхэ билигин хаамай кыра разряд, иккис разряд диэн буолар, онтон төһөнөн элбэх объект холбонор даҕаны, оччонон вот үһүс разрядка таҕыстаҕына хамнаһы үрдүүр. Ол аата кини өҥө оҥорор тэрилтэтэ төһөннөн элбиир даҕаны, хамнаһы үрдээн иһэр. Хамнаһы үрдүөхтээх. Сөп, ити... Ыйытыы бар. Ити же ыйытыыга дальше иккис ыйытыы курдук. Оччоҕуна холобура элбэх тугу объегы холбуур гигакалория холобур потребление элбэх буолар буолла ди. Ону тарифа кыччыын утуар хамна улаатарда. Тарифа эмиэ кыччыыр. Тарифа эмиэ кыччыыр? Ол хамна улаатара ол тариф ереме киирэн олорор буолла. Оччоҕуна не прямо пропорционально улаатар буолла хамна. Хамнаскыт хас биирдии котельныйга тустуһунан буолар. Чөтө хайдааҕыллары кыдьы хамнастара. Хамнастарын кэпсээр үчүн. Тарифа түһэр тарифа түһэр буоллаа дьэ онно хамнаһа хайдах улаатар диэн ыйыталлар. Оттон кочегар үлэтэ буоллаҕына кини төһө үлэни оҥорон таһаарартан тутулуктаах, то есть хамнаһа. Төһөнөн элбэх үлэни оҥорор даҕаны, төһөнөн элбэх оҥорор даҕаны оччонон хамнаһа үрдүк буолар. Онно туспа норматив диэн бар. Мин маннык ыйытыахпын баҕарабын. Холор биһи нэһилиэкпитигэр икки котельнай бар. Кинилэр мощностара өссө эбии ыаллары холбонорго мощностара тиийбэт диэн холор биэхэтилэр, хотя дьоммут буллаҕына холбонуохтарын баҕараллар. Итиннэ инникитин холобур ти туох буоллаҕына бу төһө элбэх гекокалоры туһанабыт да соччонон тарифпыт куччуур буоллаҕына уонна дьоммут эмиэ холбонуохтарын баҕардахтарына эһиги оһох мощноһын улаатыннарар кыахтааххыт дуу? Ким үлэлиир итиннэ диэн? Оттон итиннэ хайдах үлэлээбитий? Чааһынай дьиэни холбуоххутун баҕарар буоллаххытына, муниципальнай тэриллиилэр бэйэҕит заявкаҕытын түһэриэхтээххит биһиэхэ. Кэнники сылларга софинансирование диэн баар буолла. Холобура, муниципальнай тэриллии бэйэтин дьоннорун холбуон баҕарар буоллаҕына, биһиэхэ материал атылаһан биэрэр. Онно ол материалынан биһиги үлэтин ыытабыт. Босхо, Материалларын бэйэҕит уйунар буоллахытына. Онтон хаҥа котельнай тутуутугар уже инвест-программа киирии наада буолла ити. Эбэтэр софинансирование диэн суох буолар түгэнигэр инвест-программабытыгар киириэн наада. Оттон эрдэттэн учуоттууллар да бу если олох саҥа котельная тутар эбит буоллахтарына. Бу нэһилиэнньэ хайдах сайдыыта барарый, инники өттүтүгэр дьоно элбэхтэринэн, чааһынай дьиэлэрэ элбэхтэринэн, ону учуоттаан бу котельнай мощноһын улахан гына үлэ барар дуо? Онно анаан схема теплоснабжения диэн баар буолар хас биирдии нэһилиэккэ. Ону нэһилиэктэр бэйэҕит үчүгэйдик билэргит буолуо. Ол схема теплоснабжения хас сөп түбэһиннэрин биһин вес программабытын оҥоробут. Онно эһиги хас эмитэ дьиэ холбонор диэн учуоттаабыт буоллаххытына биһин вес программабытыгар ол киириэхтээх. Итиннэ хитэрэн этиэм этэ. Ити аҥардас инвест программаҕа там бюджетка игин эрэ сөрөмөккө эрэ билиҥҥи хаҥа ньымалары туттуохха наада уже ити энергосервис диэн аһардыбыт. Ол кэннэ ити дьон уже эттибит ди. Дьон бэйэтэ даже ити харчытын уган. Халгы ити реклама кэннэ кэпсиэхпит аха. Наталья Платоновна халга баһалыста. Хитерен бирием дити этин Ити ЖКХ ме концессия диэн кэлиэхтээх частный инвестиция. То ол эбэтэр чааһынай дьон билигин ити энергосервиһи кытары эмиэ тэҥҥэ олоххо киириэхтээх диэн. Онтой бу биһиэхэ хаҥа хаҕаланан эрэр. Кэрэ энергосервис диэни быһааран биэриэххэ эрэ биһиги. Маата энергосервис диибит, энергосервисный контракт диибит. Уонна дьэ тугуйу? Так, энергосервисный контракт или договор диэн оттон ити амбастан 261 энергосбережение туһунан ити федеральный сокон киллэрбитэ өйдөбүлү. Уратыта диэн ити биһи бары билэр ити подрядный договор бутуттан уратыта толорооччу или исполнитель диэн ити туох бар урускуотун барытын бэйтин хотугар оҥорор. Холобур, оборудованиетын, материалын, үлэтин, транспортнай били ороскуотун барытын бэйтин хотугар. Котельная аҕалан туруорар бэйтин хотугар. Да. Онтон буллааны бэйтин ороскуотун кини кини ол контрагын основной хыала буллаҕына ол энергоресурсалары или туттуллааһынан аҕыйатыахтаах, түһэрэн биэриэхтээх маннык. Ол экономиятын хотугар кини ороскуотун хабар. Сөп сөп. Ону улата туһин туох табыгастаах буолан дьоннор итинник контракт. Ити буллаана туох холобур особенно был эти ол биир заказчикка буолан наһаа выгодный договор. Барыстаах. Улус барыстаах, улус туһалаах, той тахха болла холобур ити бюджет тэрилтэлэрин ылан көрдөххө кинилэр ити бэйэлэрин ити объекттарын тупсарар үптэрэ-хаччылара тиийбэт буоланнар. Онно бу итинник случайга вот как раз же энергосервисная компания кэлэн бэйэтин хуотугар үлэ бөҕө ыытыан сөп. Оччону оннук холобура хайа тэрилтэ дьэ мин туспа котельнайданыам миэхэ ол барыстаах буолсу диэтэҕинэ эһиэхэ кэлэр буолуо. Оттон биһиги көмөлөһүөхпүтүн сөп. Холобур кини конкурс ол барыта конкурсунан барыахтаах. Оттон ол сокуон быһыытынан. Ону биһиги конкурсунай документацияны оҥорорго көмөлөһүөхпүтүн сөп. Оттон ол үлэтин бу манна предпринимателлэр бааллар дии олор дьарыгыраллар. Не вопрос берет. ГУП ЖКХ котельныйыгар ити энергосервисный контрагынан инник ремоннар ытылаллар ду? Инник практика биһиэхэ саҕаланан эрэр диэххэ наада. Чурапчы улууһугар холобура биһиги гааска көһөрөөрү сылдьабыт энергосервиснай контрагынан. Уонна Булун оройуонугар эмиэ водовод тута сылдьабыт. Хас сылга оҥоһуллары энергосервиснай контракт? Хас сылга оҥоһуллары диэн? Мин эппиттибин да. Биһи былаана 2011 сылтан энергосервиснай контрактарынан дьарыктана сылдьабыт. Энергосервиснай контракт диэн Василий Егорович эппитин курдук биһи чааһынай бэйэбит хаччыбытын онтон кредит ыламмыт, бэйэбит хаччыбытын угаммыт бюджеттан эбии хаччы көрдөөбөккөбүт оскуоланы утеплить гынабыт. Уопсайынан кыра халааһынан оттуллар гына оҥораатыбыт. Онтон онтон таххыбыт экономия биһи укпут оросхуоппутун бартан хабан өссө улаханнык экономиялаатаҕына биһи барыстаныахтаахпыт диэн. Ити, конечно, туох улахан рискованнай экономия биэриэ дуу, биэримиэ дуу, би сөптөөх технологияны туттуохпут туһуохтуу диэн. Но үчүгэй диэн туох билигин биһи уже иһин опыттанныбыт биир өттүнэн, иккис өттүнэн былаана туох диэн хаҥа котельнайдары даҕаны билин тутар итинник ньыманан тутуохха сөп трассаны таһдааҥҥа туһалтыахха сөп Онтон бу билиҥи бу хаҥа киирэр тарыып эһиэхэ отой да ночооттоох болсун. Ох, ити булаҕаны биһиэхэ улахан ночоото ох наоборот. ордук. Тоҕо диэн былааны биһи именно туох сылааспыт плана гекалория диэн ди. Натуральный величина диэн Кэмэйэ. Кэмэйэ, аха. Ол натуральный кэмэйтэн биһи өссө экономия таһарыахтаахпыт диэн. Бу иннинэ биһи туох улуустааҕы тариф эрдэҕинэ биһи ону хуоттаан булан таһаарарбыт олох ыарахаттардаах этэ. Тоҕо диэн ханнык эрэ котельнай төһөнү сылга ороскуоттуурун, улахан котельнай хоттуур, кыра котельнайын элбэҕи ороскуоттуур, но тариф барыта биир буолан ону хуоттаан таһаарарга ыарахаттардаах этэ. Онтон биһи холоро билигин ыламмыт кыра котельнайга энергосервисный контракт түһэрсэммит наоборот ночоокко барыахпытын сөп этэ. Тоҕо диэн биһи фактическай ол ото дьиҥнээхтии төһө ороскуотура турарын биһи кумааҕынан көрбөт буоллахпытына. Но ону биһи барытын үөрэтэ сатыыр этибит. Билигин буллаҕына ити поселенческай тариф тарҕанан бардаҕына в принципе туох биһи курдук чааһынай компаниялар ити ыраахтааҕы бөһүөлэктэргэ, кыра да объектарга, котельнайдарга даҕаны үлэлииллэригэр дьэ ордук табыгастаах буолар. Тоҕо диэн улахан тарифтан түргэнник ороскуот наһаа улахан ороскуоту көрөн туран киһи түргэнник уже толкуйдуур хайдах гынан киһи кыччаппыт киһи. Сөп. Өйдөнөр. Билиэҕэ билигин көрөөччүбүт кыттыһар. Аха истиэххэ онтон. Алло истэбит. Алло. Үтүгүнэн. Алло истэбит. Үтүгүнэн мин Антонина Борисовна ыйытылааппын. Ити тариф электроэнерго тарифа общероссийскай таһымҥа тэҥнэһии диэн информация баарын туһуттан ону бигэргэтиэхтэн сөп дуо? Уонна иккис ыйтан буоллаҕына тээх холботууга төһө судургунуй билигин нэһилиэктэргэ уонна ити киирэр тарифтартан төһө чэпчэки буолуон сөбүй? Иккис боппуруоһун хатылыан сөп. Хатылыгын дэссе Туох судургунуй диири? Тен тен холбонно. Электротен холбонноҕуна. Төһө судургунуй уонна тариф ити киирэр тарифтартан төһө чэпчэки буолуон сөбүй? Сөп. Это бастакы вопрос, это темабытыгар сыһыана да суох буолар түргэн соҕустук эппиэттиэм. Уопсайынан дойду президена Путин Владимир Владимирович сорудаҕа баар. Бу Дальний Восток субъектарын тарифтара, уоттарын тарифа ыарахан диэн, маны кыччатарга үлэни ыытыҥ диэн сорудах биэрэн турар. Ити чэрчитинэн билигин үлэ бара турар. Ону ол ааҕалларынан, суоттуулларынан бу вопрос олох түргэнник хибилигин быһаарыллара күүтүллүбэт. Икки-үс сыл устата дьэ биһи тарифтарбытын уопсай Россия тарифтарын кээмэйдэригэр тэҥниир туһунан кэпсэтии бара турар. Ол гынан баран бу уотунан туһанааччы туһанааччылар ханнык категорияларыгар бытархан эрэгин өссө билигин быһаарыллар эбит. Сөп. Иккис ыйытыыта былааны бу электротенинэн туттар тэрилтэлэргэ тариф уларыйа дуо? Электротенинэн туттар тэрилтэлэр диэн биһиэхэ дьиҥинэ бу электрокотельнай диэннэр аҕыйахтар. Онтон ити холобур чааһынай дьиэҕэ оннугу киллэрэр буоллахына, биллэн турар эбии ороскуот онно үрдэ улахан буолар. Уопсайынан саамай ыарахан сыаналаах оттунуу бу уотунан, холобура котелларын уотунан барар буоллахтарына, бу ититиин сыаната наһаа улахан буолар. Холобура ити биһи ити Мирнэй улууһугар итинник проблемалаахпыт. Сөп, манна туох диэн ыйыппыттар бу? Эһиги комитеккыт ким ордук эффективнайдык ититиини биэрэрин мониторун оҥорор дуо диэбиттэр уонна оҥорор буоллаҕына ити информацияны киһи ханна ааҕан сөбүй диэбиттэр. Биһиэхэ буоллаҕына туох диэн ити уһун болдьохтоох тарифтарга киирбиппитинэн сибээстээн бу 2016 сылтан бу туох ити тарифтары бигэргэтэрбитигэр өссө маннык показатели качества услуг диэн бигэргэттибит сөп төһө часто буола-буола авария буоларын көрүөхтээхпит, төһө били туох теплоноситель утечка чэби тэстэн тохторун иҥин ааҕыахтаахпыт. Итинник иҥин показателлэри билигин тириэрдэн олоробут. Уонна бу холобур оттугу туһанаргытыгар баччаны ороскуоттуохтааххыт иҥин диэн итинник показателлэри биэрдибит. Ити хаҥа 2016, 17, 18 сылга бигэргэттибит. Онтон 16 сыл түмүгүнэн дьэ онтон анализ саҕаланыаҕа. Дьэ ол кэнниттэн этиэхпит кырдьык. Эһиэхэ уһуҕат оннук төһө көдьүүстээхтик туһаналларый диэн мониторинг? Эффективный, энергоэффективность диэн Филиалларын билэр бэйэ буолуохтара дии. Кстати, Антонина Борисовна эппитин курдук 16 сылтан оннук киирэр биһиэхэ бачча топливоны туттуохтааххыт, бачча уоту уматыахтааххыт диэн, ону ол биһитини стимулируйдуур. Бу нина хуааты. Хэп көрөөччүбү кыттыһар. Алло, истэбит. Здорово. Здорово. Атын бапкыт биэрэрин да? Аха, биэр. Истэбит, баһаалыста ыйытыгын биэр. Саас-саллаат сылыйда, оһох ортоллубуту кытта ортулла турар, ону хайда эрэ режимин кыччатан, уотун кыччатан биэриигэ обычно дьахталлар барбаттар. Ортоллубуту курдук үлэ умуллубут оһох устан табыгар олох. Ол иһин буоллар билигин манна бу кэтиэннэргэ автоматизация ити норманан оттуу төһө көрүллэр диэн Сөп, махтал, махтал аха. Баалыста. Оттон биһиэхэ билигин бары котельнайдарбытыгар оператордар бааллар уонна кочегардар. Оттон быйыл бу 2015 сыллаахха Маҕан котельнайыгар биһи автоматизация оҥорбуппут. Онно оператора суох бэйэтэ үлэлиир котельнай. Ол оннук хайысханан биһиги тутуһуохпутун баҕарабыт, онно оннук атын атын да котельнайдарбытын автоматизацияҕа оҥоруохпутун барабыт. Оттон ити оператор дьахтар оператор эрки оператор диэтин тутулуга Ону ити этэрди кини тоҕо ититиини кыччаппаккалар биэрэ олороллоруй диэр. Ону холобура туара эмиэ туохтаах буолла хатыһыги. Итиннэ эбэн этэбин да. Итиннэ ити холобур хайысханан үчүгэй үлэни вот как раз ити энергосервисный компаниялар оҥоруохтарын Кинилэр буоллаҕына били максимальная экономиялаһатыллар. То есть туох диэн нууччалыы эттэххэ на выработке, на транспортировке и у потребителя диэн ити үс тугунан. Онно бу холобур бу Владимир Владимирович мин кэпсиэ диэн кини намҥа буоллаҕына оннук күүскэ оннук үлэни ыыппыта котельнайдарыгар. Оны ити Оччо автоматизациянан дьарыктанаҕын? Биһи автоматизациянан дьарыктанаммыт ыраатта. Билим былаана туох диэн полная автоматизация диэҥҥэ көһөрүөхтээхпит. Ол аата объекка автоматизация баар буолуохтаах уонна котельныйга. Онто бу биһиэхэ билигин бары объектарбыт барытын диспетчеризациялаахтар. Ол аата барытын биһи офиспытыттан көрө олоробут. Онтон тоҕус объекпыт кэнин ол автоматикатын Дьокуускай куораттан управляйдыахпытын сөп. Управляйдыыбыт даҕаны хотя ол автоматика кини бэйэтэ эмиэ туспа туох температурнай датчиктаах ол таһырдьа хас температуратынан көрөн бэйэтэ объект иһин сылтарын регулировкалыыр. То есть кини графигын көрдөхпүтүнэ биһи күнүс өттүгэр олох кыччатан иһэр, тоҕо диэн таһырдьа халыйар билиҥҥи кэмҥэ. Оттон түүн өттүгэр тиийбэт салааһын эбэн улаатыннаран биэрэр. Но холобура температурный график котельная эмиэ араастаан биэрэр. Холобура графигы тутуспатаҕына ол автоматика эмиэ хороҕун өйдөөмүөн сөп. Оччоҕуна биһи ол Дьокуускай куораттан олороммутун корректировкалаан биэрэбит. Итинник хас котельный баар биһиэхэ республикаҕа? Ити буллаҕына биһи как раз ити объекттарга котельный кыайан регулировкалаабат буоллаҕына биһи объекка туруораммыт регулировкалыахпытын хас биирдии объекка хас биирдии радиаторга бартыгар термостат диэн. Онно хас объектаахпытый? Биһиэхэ билин 107 объектаахпыт. Сөп. Реклама бардыбыт, ол кэннэ халга кэпсэтиэхпит. Бүтэһик түүмэҕэ кэллэ. Аха, баһаалыста ыйытыгын. Ити бу Хиппилин Владимир Владимирович кэпсээтэ дии еще байтык манна котельнайдар бааллар, автономнайдар, ту үлэ бөҕөнү оҥорбуттара, ити кинилэр Нам улууһугар оҥорбуттара. Хөп, ону Нам улууһугар оҥорбуттара диэн тоҕо диэтэххинэ ГУП ЖКХ филиала Намкиэнэ полностью муниципальныйга көспүтэ. Онно муниципальныйга көһөн, муниципалитет оройуон бэйэтэ дьаһанан, нэһилиэктэрин баһылыктарын кытта дьаһанан үчүгэй баайдык үлэни ыытаннар бу нучалыы тахаттан результат на лицо. Онно холобур мин боппуруоһум диэн тоҕо биһиги ГУП ЖКХ филиалларын таххан барар районнарга котельнайдары биэрэн бу маннык же үлэни ыытан бу жилищно-коммунальнай хаһаайыстыбатын сайыннаран бу маннык сүрбэ биири сүүйэҕэ кэлэммит оттон сүрдүк олоруохтаах диэп буо. Нэһилиэккэ дигинэн ким манна куһаҕан, онно куһаҕан диэбэккэ эн ханна олороҕун, онно үчүгэй условияны оҥоруохтаах этим буолла. Оттоннук көҥүллэмэт. Көҥүллэнэр бутахта. Бу ГУП ЖКХ дигинен сүрбэ хэттэ райоҥҥа бар улууска. Ол ити оруннаах вопрос. Ити вопрос билигин ити дэлби сайдыы баран сөпкө биэрэллэр. Бириэмэтэ да кэллэ. Ол иһин билигин ити ГУП ЖКХ тэрилтэни именно бу Арктикаҕа точно хаалларарга диэн эмиэ сорудах эмиэ бар. Центральнай улуустары бээлэрэ интэриэһиргиир, бээлэрэ кыанар буоллахтарына, бу боппуруоһу эмиэ үөрэтэн көрөн баран, бу намнар курдук эмиэ туспа баралларыгар, арахсалларыгар эмиэ оннук үлэ барыаҕа. Только билигин уопсай биир условие бар. Ити улахан ГУП ЖКХ баччааҥҥы дылы элбэх объектары киллэрэн олорор, элбэх инвестиционнай үбү-хаччыны эмиэ расходтаан туттан аһаа бу улуустарга ити этэр чааһынай дьиэлэрбит ититиигэ холбонуулара игин ити барыта итиннэ барда ди. Ол иһин ити иэһи күүһү бартын биһи билигин тэҥнээн анализтаан көрөн бараммыт ити вопроһу эмиэ олоххо киллэрэргэ билигин эмиэ былаан баар аһаа. Оксана Игнатьевич, эн этэрдэххин Туох чехым баарым. Холобур, биһиги баалтар бюджет түгөлгө көстөр болот да. Холобур, мен 16 миллион Онтон львиная доля дьоннор кеннере, улахан спортзалнаҕа буоллахтарына, туох баара барыта ЖКХ бара турар, билиҥҥи туругунан холобур. Нормативын төлүүр буоллаххына, һэ. Ол аата 16 миллионгытан даже 6-7 миллионга тиийэн, 200 объектаах буоллах. Ол аата эн бэйэҕиттэн хамнас кытта ордороҥун, хоог низко новостарга хаччыҥ уох. Или биһиги ыргын интерестээхпит, итин хуманы кычтар курдук. Оны биһиги уоттан көрүппүт нормативын төлүү олорбуппут биннигэр. Онно холобур 4 миллион төлүү олороҕун. Онтон счетчик көрдөххүнэ 2 миллион буолар. Онтон автономнай галаҥҥа бэйэҥ кыра котельный турдаххына, ол 1 миллион котельный турдаххына, содержание 1 миллион буолар. Ол аата мен булан 3 миллионы туохха таһааран бараммын экономиялаатар туһунукпун. Оны булан хитинтерге бартыр бу хара бидлән объекттарга инники көмө бар эбит улах ол инники бай бит тухтар бала ди. Примердер ломтукага да бар, хорого да өбүлүк туран эрэллэр, инниктер баалар инник баалтары эгэл поддержкалаан бия хайыларга бит бихилан туруу этибит. Хорого объекттер бутер. Итиннэ кырата комментируйдум де туох эһиэхэ холуор кыра нэһилиэк төһөнөн кыра нэһилиэк холуор эн тарифын улаатар буолла де эн тарифын улаатта поселенческай тарифын оччоно эйиэхэ инвест привлекательный улаатан тахар ол бу эйиэхэ тарифын улааттаҕына бу Владимир Владимирович утары олоро кини эйиэхэ кэлэн үлэлиэн ынырты баҕара тоҕо диэтэххинэ хаччылаах кэлиэҕэ кини хаччылаах кэлэр хаччылаах киһи кэлэр эйиэхэ ол спортзалын холуур 2 миллион буолар ол тугун счетчик туруорбутун диэн экономия буотах ол учет эрэ бу баччаны кырдьыктыы потребляйдыыбын диэн онтон дальше уже энергоэффективность энергосбережение барыахтаах ол үлэни де инник улахан холуур эйиэхэ түгэх ыраах нэһилиэк улахан тарифтаах нэһилиэккэ эйиэхэ инвест привлекательность дьон эйиэхэ үөскээн Оҥордоҕун хапта миэхэ кини бюджеппер уон эрэ бырыан төннөр. Батта энергосбережение тула. Уон бырыан мен булана ол 2 миллион хай экономияда 200 тысячтан yok. Ота бэйэм оҥордохпуна 1 миллион төннөн кэлиэ. Хапта бардылар булла. Аны миэхэ мен хотон көрдөхпүнэ туох курдук били хүрэх уох буоллахпына чоҥордуннар онно уон бырыан миэ биэриҥ диэн хүрөхтээх буоллахпына молодец буоллах бэйэм оҥорон бараммын икки төгө чэпчэки. Инне булаа мин эми кырдык эппиттиэхпин баҕарабын. Уонна бырыһыаны ыларга тугу эрэ угуоххун наада дии. Авиакон утеплик гыныаххын наада, стеклопакет олордуоххун наада. Онно, конечно, бэйэҕит оннук хачылаах буоллаххытына оҥоруоххутун сөп буолаа дии. За счет экономии ол кебилин оҥороҕун. Вот, ол за счет экономии диэн буолбатах. Ити билигин былаана туохта уруккуттан даҕаны дии прибор турудубут даҕаны экономия биэриэхтээх диэн ити сыыһа өйдөбүл. Ити фактическай потреблениеҕытан просто быһараҕыт. Көрдөрөр. Көрдөрөр. Чуоккайдыыр. Объекты түшей буоллаҕына прибор туруорбукут кычаабыт курдук. Но ол барта экономия диэн буолбатах була. Экономия диэн именно ол фактическайтан өссө кыча кыраны хиир оҥоруохтааххыт. Объектытын утеплей гынан. Очоҕуна биирдэрэ туохха улахан ночоото суох, даже теплоснабжающий өттүгэр ночоото иһи туох сылааһа туттар буолуохтаах. Онтон иккис иккис өттүнэн булаҕына ити таххыбыт экономияттан таххыбыт сылааһы атын потребителлэргэ биэриэххэ сөп. Оччоҕуна дьэ холо поставщик өтүттэн ночоото эмиэ суох буолан тахыахтаах дигинэн. Тоҕо диэн. Билигин биир эрэ киһиттэн, биир эрэ тэрилтэттэн холоро ыла олорон, ол тэрилтэн олох кып-кыраны хир отун туттар буолбутун кэнниттэн ночоокко бардыбыт диэн. Но ол ол сылаһы атын объекка эбии котельнай туппакка, эбии тугу даҕаны эппэккэ холбуоххутун эмиэ хапла. Блин, тем более год благоустройства, онон чааһынай туохтары улахан элбэх үбү хаччыны көрбөккөрө. Сөп. Энергосервиска бастатан туран аан бастаан тэрилтэ бэйэтэ прибор туруоруон наада. Ити суоттуур, төһөнү туттарын суоттуур прибор. Ол эрэ кэнниттэн энергосервис конкурсун биллэриэххэ наада. Ити хаамай наадалаах өйдөбүл барыларыгар. Хөп, онно итиннэ бюджетный сфераҕа уже ити механизмнар бааллар на самом деле. Бюджетный сфераҕа уже ити энергосервис киирдэҕинэ, эһи ити экономияҕытын бэҕэтигэр хаалларан ити атын наадыйар сыалгытыгар туттуоххутун син. Ол гынан баран мин биири этиэхпин баҕарабын. Бу биһи улахан үлэлиир тэрилтэлэрбитин аҥаар кырыы аҥардас потребителлэргэр ити суот-учуот туруораммыт энергосервиһи аҥардас биир эрэ өттүгэр киллэрдэхпитинэ, биһи бу улахан тэрилтэлэрбитин итин ньучаакка ыытабыт. Ол иһин биһи сыалбыт-сорукпут бу уопсайынан баланстаан көрүөххэ диэн да. Бу энергосервис аҥардастыы потребительгэ эрэ буолбакка, бу котельнайдарга эмиэ киириэхтээх. Котельнайдары ааһан бу ититии ситимнэригэр котельнайы аҥардастыы оҥордохпутуна ситимнэрэ эргэннэн хааллахтарына эмиэ туох да көдьүүһэ суох буолар. Ол иһин биһи маны комплексно киллэрэргэ онно дьаныһабыт. Онно итиннэ күүскэ үлэлэһиэхтээхпит. Ити комплекснай үлэҕэ ити как раз нам проега онно сөп түбэһэр. Оннук проегы биһи маннык республика үрдүнэн элбэҕи киллэриэхтээхпит. Онно бу биири этиэхпин баҕарым, бу олорор дьиэ элбэх квартиралаах олорор дьиэлэргэ бу энергосервис диэн кыайан киирбэккэ турар механизмнара былаана билигин арааһынай механизмнарынан ити прибор иин эрэ туруорулла турар. Бу Святослав Семенович онно депутатскайга үлэлии сылдьар. Биһи бу механизмнары билигин эмиэ улартыахпыт да усовершенствуйдаан диэн нуччалыыта билигин өссө проект киирэн турар. Ону ити Святослав Семенович эмиэ баһааран биэрэрим буоллар. Ото жилфон гене биллэн турар. Нэһилиэнньэ гене ыарахан оҕустук барар. Биһиги икки аҥар сыл үлэлээн кэллибит энергосервиска, депутатскайга. Биллэн турар Арктикаҕа сытар бөһүөлэктэр расходтара улахан, тарифтара үрдүк. Ону холобур бу энергосервис диэн туохха тиэрдэрин маннык диэн эттэххэ икки аҥар сыл иһигэр 184 миллиону экономиялаатыбыт. Ити хайдах ситиһилиннэ диэ, холобур, аҥардас итии уонна тымныы ууну икки аҥар, үс аҥар көҥүл кыччаттыбыт. Ото билигин билэргэ курдук, холобур, водосчетчиктаах дьоннор иһин билэллэр. Водосчетчига уһуох 300 литрин төлүү олорбут дьоннор 105 100 литрэ да. Ону депутатскайга холобур биһи жерге европейскай стандартка тиэртибит 120 литр тиийди да биир киһиэхэ уону сиэһин. Итиигэ буолла 30 бырыһан түһэн турар. Ол кэлбит экономия суотугар биһиги бөһүөлэк аҥарын стеклопакетынан хаптыбыт. Бу нэһилиэнньэҕэ босхо энергосервис тугар нэһилиэнньэ төлөөбөт ити хаччын. Онно биллэн турар бөһүөлэк тугар элбэх улахан үлэ барда, светодиоднай туох киирдэ освещение, пластиковай турбаларга уларыттыбыт. Чүн элбэх үлэ, үлэ барар, мин маннык диэн тиэхпин барар. Республика 30-35 миллиард ороскуоттуур, хыыспаппаллахпына. Ону холор бу курдук бэйэлэрин көрдөрөн үлэлии турар бөһүөлэктэри өйөөннөр, бу маны тиражтаан барара эбитэ буоллар. Республиката биллэн турар улаханнык сүүйүү этэ. Бюджетка араас ити энергосервиска аҥардас биһиги харчыны эрэ экономия буолбатахпыт. Комфортные условия диэн эмиэ өйдөбүл барды. Нэһилиэнньэҕэ ити комфортные условия тахсар. Иккиһинэн, үсүһүнэн туох барар. Капремонт диэн эмиэ бюджеттэн көрүллүөхтээх харчы көрүллүбэт буолар. То диэтэххинэ энергосервис суотугар капремонт барар. Онон хас даҕаны өрүттээх социальнай-экономическай уонна техническай да өттүнэн. Это биллэн турар, ну, энергосервис бу бюджеттен биһи республика уратыта диэн барыта бюджеттен барар харчыбыт. Бюджетная сфера буоллун, жилфонд буоллун, бу бюджеттен барар харчы кэмигэр түһэн иһэр эбитэ буоллар энергосервис күүскэ хайдыат. Вот эти Святослав Семенович этэргэр мин эпсайыахпын наада бин Саха энергоуправлениетын депутатскайга ми энергоснабжающая организация бу аҕыйах сыл иһигэр кинилэр көрдөрүөхтээх үчүгэй уонна бу депутатскай поселок хаһыригэр эрэ буолка. Россияҕа даҕаны холобур оҥостуохха сөп диэн. Адьахай хайынна холобура подъездтара барыта сылаас киирдэххинэ уота умайан кэлэр аҕыйах мүнүүтэнэн арахсан хаалар. Инник холобура даже Дьокуускайга инник суох. Ити дьиэҕэ барытыгар дьиэлэри барыта учуоттаах төһө туттарын барыта ааҕан хоттуун в режиме этэргэ дылы көрө олороллор хас онлайн диэбит курдук. Оннуттан биһи буоллаҕына ол тугунан көрөммүт холобура чуокка билэбит холобура төһө ресурса тратить гыныахтаахпын төһө буолар уонна бу кинем бииргэ үлэлээммиттэн үлэбит көрдөрүүтэ үчүгэй диэххэ Вот эти депутатскай курдук эми холобурга сылдьар нэһилиэкпит бар дөссө. Өссө атын. Мин кыратык Биремеби бүтэн халла. Намнар. Намнар. Тон бу бүгүҥҥү кэпсэтии үрдээн тириһинэй буолла мин ханаабар сэргэх. Оны бу саҥалы ааҕыллар тариф бу улуус киинигэр үлэлиир тэрилтэ ороскуотун кыччатыы диэтибит. Уонна туһук сытар нэһилиэктэргэ бу энергияны кэмчилиир сыаллаах дьаһаныыга төһүү буолуоҕа диэн эмиэ эрэлбит улахан. Онон хайдах буолар, этэҥҥэ оннук эрэ буоллар. Манан түмүктүүбүн биэриибин көрсүөххэ диир.